Cuireamaid an dàrna taobh obair an latha an-diugh. Dèan dannsa le port-à-beul na Gàidheil. Tha Gàidhlig beò! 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 A dh'aindeoin gach saighead. Sìos, nan sìos! Fearann Darraidh Ó hEachainn, Suan Nuallach. A' sìneadh gu far am fad às. Ri sireadh gu far am fad às. Lasair chruaidh, leughadh na broilleach. Is naire nach gabh i saoghal ro bhras. Dèan dannsa, 's e obair a th' ann a bhith a' dannsa.